Laino mangpli kotor rainai dopon tibi mangpli kasipeka saimon kami atau jotono saimon je hangrai tetno rukune tong thaglai tomni pheba mai kono tini o hangrai salon khoroksa borok bihik besano baido karoboi killa phasing laharo thangwi tongmani no moitolong bazar hathiwo borok khoroksa buskango nukma baino tini mahaike bai lahar kalailai thangmani te accident mone mai kono tini blaino yatherogo thirok paibekai blaino sago dukhoman ka nei sawi manka blaino wanama jongsa hastebo to lahar patemani patewoine tongo din bat korya mai kono miya kila andar be khobjak haikaba yubinagar amsaini moitolong bazar hathibono miapra kirima sangsak lahar patemani mangpli paisho pujak laine gadi bobomai ka patka joykari naitoni topna tv mangplibo Saya kok hira. Tahu sengaja. Kamu kayak gitu. Ya sekarang deh. Hydrona asa kita mungkin hospital nang boron na family dara nang boro thangwai family bai kama accident ka ora bus ka wa kebing bomo nukan kebing eu boro kisa jam ba nin sakta bom hai mane dukhor de manjak tong bisa kugla na kan tabok thangwai hospital kisa ma mane treatment khlaijak woni byabastha khlaijak tara do nin bong saram tara asa kuma nin logya bo sabsaba tongmane amo nin bohi bisana da ka hambai do kisa tini blind wana ma sangsa hangrai tetno rugina lahar kisa lahar pate mani piaba mungsa borok to unglia thirok paidrok mai kana Samani tablet lang kan deh. Omosi zoragan daro do. Kau senar do zoragan daro mo. Gapan itu lah suci kena yang ni kau. Ya lu solo dai. Omong saya. Saya foto kan di masjid. Kepada Rai Komang. Ini